to attention TV na Dr. Grace Baodu we aya na pempem penifo to me ka say me say se obi wu a na ye ka na chinsem pa na say abofo sane ebefa dance di a ye difa nipa no de ko heaven ko bu na ten na ye nua ba Grace Baodu doctor Grace Heba no oda no no wa wu de na nso odofo chire nsam no drosso ye papa ebi kan yo mo pe waji ko ke oye ko ke de la oye sikadro ehun ne hun ye dru because of oye herbalist ntina wo bia bona ensam ne dosso me ne papa 99 e wo ha 99 so de what na se no kasa fine papa akwa yo so hima papa akwa ba biem kese pa aya me hu an mani age sanity sana me se me hu so mani age in fact wa ma program say na him program ne ba kwa me de oh okay ba so hu ye de me ho ye nyame adroba yakopon so shira se e papa ma okwanya obetena ha no ma station no improvement abim internet say capacity no hu de e was such a station in fact one day e be ya udi oh amen we are prophesy thank you very much amen papa Dr. Grace Baodu abi frame doctor was so no but one sister no ho fe pa o na o ti asenso na nije ne ho pa was so no pa na wawu na kire nsam no ano ode ya papa jagora be ka se eye heba no wo ye no aso odi sunsun dwuma kakra ka ho na ne honhom mu nye dru e na honhom bia bebo na to fom eno nti na wawu ebi se wo ye kokwedila ebi se ye sikadru papa na won so o se sen da no Yesu Kristo ebusia na hua fo ne bisai se wo mu ko bisa se wo no kra so wo ye hwan papa won so o se sen ameda wase so ade ka bio mu wa masama atiefo nyina happy new year official pa mami ni buo na me se enro na obi please la credit chire me okay ba mashada ntie no anko deep na tika mitie mu ye kwa chire ye na kamati makamusem na normal in this town no ewiasa brabo na ye bo no titi no bi wu a etimi ka echi asem semboni obi wu a na e ka ho ye good oya so na nitimodi okay ba na mredi so timodi na wu a ye beka efuni si bedwom na ye di mu adanse na ma afọ ka de we otie ye beka papa we on charge we ukotwa ne bro de ba kwa de obeyi oni ukoti ne kutu ukofa ne fie dwuma yibe obedu ati ase na nipe bia no obawi ase ni obeye no obetwa asana bi obi wo no ma ontwa but the judgment day no ba kotwa na yan hwele di ni wo yi isa bebre epipi wa chiri sana mafo ka bi se o ekoki wa mini koki na de ko abrochire na ebi eliki gu ni yem na ma go fa problem bre no ebi su se na minua sofo etagbaja eke normally no susumedwuma ye no so ye herbalisa de bia me kire de bi etie ye wo nyankopon de wo ho nyankopon bie obi ani so madam tuwi nyama betima bie wani ebi otu wedi was adwene wo baby na nyama bie wani se ahaba picture be babo ni so ahaba wi unua no de ma de pa obi o yale se ya de person yale obu onya no dai so mu okay what I say ampa so osara no pa na o chiro to wono ko hwe sa ahaba chiri kwan a ni yakopon yi chire no no o de be ye adwuma adwuma ene wo mo amotia na eyisu wo mo de wo ye adwuma okay what I say obu won ma motia afa no motia ko bi nani chire na ahaba en so de san yale eno so wo ho etin em si ye wo nyame de ye wo be there but say normally no say okita sa moti eni a odi ti ahaban a eso nya bambo so okwa yakopon eni e de ti ahaban a yakopon de adom na mo unya bambo bia eni echiwade ba say moti adie no e wachiwade se yakopon hunti mu akoti ahaban a unya se odi quench to ho ba say hu bi na odi yadwuma ukoti se odi quench bi to ho
ahaban kasa nnua ewo nwuram nnua ekasa de se wa ko frɛ adwuma no mo se bia o tete ahaban de adwuma se o ko firi mu a mu na o ko frɛ no obetuma so let your last minute ebia na twade wo ho a o de ko kama yeah but se ma go te ahaban se me de quest to ho de da bi na ya se me do ahaban no ho a erade ahaban ma beti o ba kasa kira ahaban no ana kasa kira wade se ahaban ma beti ade bi se da ahaban kokoko yi mani nya dwuma ampa ti e be ye dwuma ba so de quest gugu asa so de bibi tutu ase a na ma o frɛ hu bi se e be wura sa ahaban no yeah eti obetima ko ye obi hu adwuma ana se obi wo no ma untouchable because of say awon man so ni mu no untouchable but so mu nya de na so ko takese be ko san yale a hu tim sole etia wo se osunsun ye de se na menua ajabraja ye kana ebetima bo fa ne so obetimi wu eti ni wu echi no ni ebetimi ama abusua no betimi ehun di atekudu potekum ni die ise omko frɛ ana mko embisa ene ne betima kyerɛ se nipa ne ekunu enamadi wisu yeah I remember na say I say last na me ka say me bra panyi afi mu ogira ti say eja ene me ka say me wale a ono abetra bi ti say eja afi mu nse ko okui esi me fa say abedu mi say eja ewo ebusua no na ni we echi ko fa so wi no okọ papa no krum Saturday Friday I say 9 Sunday na sa na ti eti ma ekopie ho Monday last Monday no na ekopie ho no na de wi a nsem no ko ebusepanyi ne se yenko bisansa apa so yetu na mo se me ko ma yi ho da kire o mo ala bete so papa nti ebisa no hifo sa na ya konfo na ya na asofo na ya asofo timi ye okay edifo timi ye okay akonfo so timi ye mala fo timi ye okay what must say ti do sa point in there you can go anywhere obetu ko baby o we asofo ko betumi akomala baby o pe otu ko eh that's why asofo na office o debi e ka malama enti malama si o malam ye difo yes muslim from difo no yeah alaji nti o ye asofo betumi akokonfo ye bisa konfo ho sa na wo ko dia o timi ko ba malama o difo sa na kremoriti mi ba ya mi fie e ba ra so dem no ade ti na wo krik o ye Kristo no wura muslim fa so dem o se dey bi ekufo do sika jiwe be nyina odi wona numi o se wan aso den chief imam wa ma na fa dem ni sako yo ka se bia onye Kristo o muslim what you say but yon ya twa esebe to na pete se bia muslim ni esro ni sum Kristo fo so yesum because nyame na oboso na sase ono no dia na yebo nti o se grace abusuafo no ko ebisa eso mo ko bisa na eye clear ma wo mo obetuma podifo a wabin na no sa no yenko ni papa ko chen obekọ nipa be ahoro be miensa na nchen yes okọ nipa be 5 nchen a den a 3 de 3 ba be hia no ehu ene na e njina so no aha ba se ni nyina nhia a so ko different persons so chen what I say ebisa no yenko faako what I say yenko faako ye de be yenko faako me me mfachire huye omo so fachire huye eti mimi die ni omo die nipa 2 die ekohia e ama a confirm say ade ni nie what I say aha say na sa ni fi o si ye na na sa sevra wo fa se ka je ni say ye be hwe nan a o do ba ko tra o fi ho that me say there's a problem bi wo omuntem what I say ama a confirm enro anwumre ma bi ehu eti no say ni ekọ for how ni ide e be ni it is a lady no fi mo no ko fa so fi abochire ba ba wura dem ade che wanti na sole no a ni obi na akochim ni kom ekunu di a why so so ni ma na body no tete nti e no so wo be ka ni say so ni mu abode tete ye we ade acha wo so ni ma na body asa wa pro na tete body na pro there be na say owu ise nche yeah da owu ade chi ya na sa den happy PRO asama wo kan na that me say wakọdwene society bi enye poison there be poison entity obody sa say wa akonu poison
the next day no that be. First it take time money pedua no we be titiri why the ding it bought the titisa yes obi a wada ho che wayale ache wada ho che ero kwa no body no yakopon bo hunam no obo hunam no what I say but what journey society bi na say ofumu a e bi yabo ko fi ko wu ewo sunsun mu yekun da but una hunam kekekwa what I say that better say kim no I'll be wooden, but then I am because we will be 3 months ago. What I say, but the Pedro and Namu, yeah, this are 3 months now, make canon. And also, I know when you talk a team. Nazi, I'm a 4 at once, was a body no essay, but because I could hear Munson Americano, we Tvgh. Kufiko for the I say, Yakuna that one say yes. Etika we say no onu bi nya kasa ne bi obi pa kon som no ana se twen na be hu a na ka e da hye ne pa no se onu ba ye de we kunu eso na onu ni ba bi akuri pati e kunu te abusafo be sole ya mo sole no mo fa kire se mo ko malam suwo boko bosum suwo o be ko so e bi fofo suwo e tu jo ma ka se no mo pe yes yeah because see you know okay so onko so for chaga se na aso for the enjomudi and e ko jesi kedi na so busum so ko so a skekuru ya na ko twa papa mo wo fake you I won't fake you kra baby ade ne dan na wo de ato na wo na wo ko so me de make an o me pasa so for ba ba je musika nti baby o mpa bia ofanko oko malam su chen a obechiro koto we bra esika kuru ya na beko eti baby a wo gidie wo se uduka be bua no fako because enemre ohima enemre abrabo na ye bo no nipa wa ho kire mo a to the stage bi ha so nya obusa boto kwa no ko remu no pie ba no be ya obe it's a the be the stam no sika duro di na ni be kunkum no e ha doso eti no sister no ye go friend na e be kire wo ho se bia wa dwani bibi society e be pie wo ho e be pie wo ho eti so omo fechi ko fra e ne be tima confirm ahu and good potia wow we ya papa 99 ya die we so simple amaye wo bia ke kana dwimbo e fa ye Dr. Baodu Grace Baodu e ya oda Grace gift heba no eguo no nsem na dos pa wa wo wale won wale ye tise bebre prophet 99 se busuafo etwo boy mon sole mbongura baby wo se mo pa mama mba sofo ho mo pe konfuo mo pe mala mo se sofo so na mo gidi onimu mo mbongura ho enko hwe sebe mo de hye no ni wuo no asena ganafo mo nka ganafo anu ntumi ne papa 99 ne hye nyame yadma da se na ebe se hye makra